भी नहीं भाई। आगे ले जाओ, आगे ले जाओ, आगे ले जाओ। इसमें है। इसमें है। देखने को अच्छा नहीं दिया। गाड़ी है ना, पूरे किलोमीटर के अंदर दे रखा है। रोड पे लगा लो, साइड वाले। ये भी ले जाओ। Hitalou, male, ichunga thuneitu Pathen lemgot dungjuiya, eila nuhsena chunga hin, houbung in hun chomcha khat program mat ding akigo. Tuhin department lam apat a chun, officer lam te ho apat a, garland ding program chu eihung nei jo peh tauva. Tuhin houbung in chomcha khat hun hung kimangcha ding ahi. Ji hung kimanchah na ding u hin ken program houbung in ala kisem dungjui in khatvei highlight hung bol in katin, conductor ding ahile Pa PK Moi keima kahitan, jilou a chun opening prayer le aluang hung kivailhunna einei peh ding ahin, Church Elder Pa LL Thang hintin, ajo phat ahile houbung lam akipat in. Tun houbung phat chu kichai tan, tun nute ho phat kahin peson e. Pon ku nom te kha la ngai pho to. Kan le hun kipe ding le hi. Welcome thei ding le lim thei dinga Langjing houbung te ho kipah tah a, thanom tah a, kilom tah a nei boipiu hi kavet le kakipah behseh in, amasapen in nangho jal in Pathen kathangvah nahi. Kipa um in. Mihem thi kiti hi eima bol ahipoi. Mihem in vang thi hi chomkhat hi kium le kiti ahi. Ahivangin Pathen in phat le nikho eidit ahi. Eima tuhtang thei jong ahipoi. Eima suhsao thei jong ahipoi. Ahinla tua hi tuni jan nikho a pat in Langjing headquarter te, houbung mite, youth te ho ahi. Na thilpha bol ho hi kavet na kakipah in kalung alhai in. Hiche ho jouse na thilpha bol ho hi keiho in, keiman imacha peh thei kanei poi. Eisempau pa Pathen in phattheina boh tahen chan cheh in. Chule tuni a ipi jongle keima in insung mi hina a thang ding. Jan mang abang e, he o, kagel kom le. Samdan chun le jo khel a. Ban na dia dei lhen nahi lou hei mo. Idia se lungmol banga dingmol nei lepsan jing ham. Kei kial thei himhim poi, nei chan hinkho hi o, na von joi le na koi. Insung kinepna jouse, situi bang long mang hitam. Kei kial thei himhim poi, nei chan hinkho hi o, na von choi le na ang koi khankho to lou va. Nang ngaiya lon lhia mau mau dinga. Nei lai tan hitante sang thim mai tange. Isim sung phunggol upa na mopohna. Na vangkho jing vailo dia. Na toh ban cheng ho koi na ngamse ham. Nung ding khen khu gel louva, thongnu na se jing hitam. Kei kial thei himhim poi, nei chan hinkho hi o, na von choi le na ang koi khankho to lou va. Nang ngaiya lon lhia mau mau dinga. Nei lai tan hitante sang thim mai tange. Na vangkho net nop tangkho kilap ni le. Na tong sogin thip tante. Na vangkho umi te le khang jouse. Na somai vaimon nang ngai, nan jai thanem gam tante. Kei kial thei himhim poi, nei chan hinkho hi o, na von choi le na ang koi khankho to lou va. Nang ngaiya lon lhia mau mau dinga. Nei lai tan hitante sang thim mai tange. Nang ngaiya lon lhia long long dinga. Nei lai tan hitante sang thim mai tange. Ni siang siang so ke o, ken tau be nei ka ke. Lungsetna kamau, eipui jong in Pathen, kasopipa. Eidalhahna chung uva Pakai. Mun chom gam chom a eidalhah u ahi jeh in Pakai. Imacha bol thei kanei pouvin Pakai. Inlumte ho ahung lhun theina dingin Pakai. Nangin nangma koma Pakai. Boina umlou a inlumte ho ahung lhun theina dingin nangma koma katao uvin Pakai, nangin kataona te ho neisanpeh uva Pakai. Boina imacha umlou hel a tu phat tah a, a in munte ho hung hung thei a, nakoi jal in namin thangvah in nakoma kipa thu kalhut jo nahi, panpina kathum jo nahi. Adalhah insung mite ho, lungmonna lhamon nanga kona napeh lou ahile Pakai. Keiho leiset mihem hina in kilungmon, lhamon lou pouve Pakai. Hijeh chun nanga kona lungmon lhamon nanei peh diu ngaichan na panpina kathum jo nahi. Ikim nangma thu hijo dingin Jesu mina koma katao ahi. Amen. Te lungdamsa voilimna kimgon simlhahna hin nei kate. Anikho tarik 30 alha lha 8, kum 2021. Aphat hi 11 AM ani kiti in, hinla neokhat nagei sang jep te in, in munna program simlhahna hin nei kate. Sei Haokip, Men Department Chairman kahin kou e. Taona mong te, keiho kabonchauva, eingailu, eigelkhoh jing u, hingjing ka Pau Theng Hepa, ka sopi pau, nikal kana ngah lel jing lai uvin, Pakai nangin damsel in gol mei, eisaboi thei ho, apona, nei otdoh uva, tu phat tah a in hung um thei tah jeh in kakipah uvin, namin loupi kahin thangvah u kahi. In ngaicha, hia na hi, Pakai Jesu Christa min a ihenga kahin tao u ahi. Lungmon umtah taona eimanpi pau chunga kipa thu seiyuvin, abanna cha lou hitin, tuhin, insung mite phat hung hintin, hichea hi ahoulim dinga lom ho phat kahin pe e, kipa e. Sopi sanggam, chuteng le, hiche lamkai sunga lamkai, ahilouva le, hou lama jong lamkai, chuteng le, gamsunga organization hijongle, ipi hijongle, hichea kona jong lamkai, chuteng jongle, hiche Silchar lama kona hung lamkai, sepai ja lamkai ho, lamkai pa, chuteng le, anung hin jui ho, sepai ho, chuteng le, hilai muna kanaopau, Angin umlou chungchanga, lunghem a hung kikhom, sopi sanggam nabonchauva, hilai muna hi, kanaopau umlou jal a lunghempi dinga, neihung lhahpi thei jeh uvin, hitobanga hung lha ho jouse chunga, kakipana masapen in kahin phong in ahi, malsomna hin beu hen. Hiche kanaopau hi, ama hi, ahinkho hi, hesoh kei jun, ama sepai hinkho ahin, hitia chu, Langjing a, a inkote pansah a, ahilou le ama jong mun chom mun chom a posting a, ana pha hi, han dang hijongle. Hiche, tuni nikho hi ama dinga Pathen in atepna nikho chu hung himai tan tin. Hijeh chun eihon i lheh jongleu hen, Pathen in anikho ahin peh nikho chu ahin tah jeh a chu ama jong angaitah, gamsung mite ho, insung mite ho, aji achate ho jouse jong chu hitia chu, aman ahin dalhah na nikho ahung hitan. Hijeh chun, ima jouse chu asempa Pathen khut na um ahi jeh chun, asempa Pathen in tunia hi, lah phat ahi tia chu akilah tai tia hi, ilah mai ding u hintin. Hiche ama ahinkho sunga, insung mite hihen lang, vengsung mite hihen lang, gamsung ahilou, houbung sunga mite hijongle, ijem tia, Ka naopa u hin, na sung uva thil phalou, ahilou a, aset theina, lunghan theina, tampi ana bol doh jong um intin, hiti ho jouse chu ama jong le Pathen min in kingaidam u hite, ti jong chu kahin sei in, hichun tua kikhop nau jong kit ima exercise san gei in nei lhah peh uvin tia Pakai min a kahin tao ahi, Pakai. Insung mite phat ahin, adang ahoulim nom um nalai jongle hung ding thei ahi. Hung ho jouse, Pakai min in, salam kahin pe. Ana, nikho hi, tuni hin ka naopa u Thangin chungchang a, hin loupi tah eiman ti diu. Pastor pu hi keihon jong thilpeh khat kanei nom uvin. Thil dang jong hin sei da tang kati. Hiche pon chu Thangin aloinun la ro intin, Pastor pu chu, ni su ti hi ani ko ve. Chukin le. Kipa um tah chu, nei haosapu le atohkhompi ho ahin, chuti jongle khosung houbung lamkai lang ho le khanglaite ho ahin, jan hi a pat a chu kana boi u ahitai. Hitabanga nei panpina ho le nei kithopina te ho chunga hin Pakai min in kakipana kahin phong e. Hihin tin, chukit jongle ka naopau, ahin jopi, ahin lhonpi, ahung lamkai Satpa jong chu, loi gol hon hin seipeh a pha ham, ipi ti ham, keihon jong, in neite lang hin thilpeh khat kanei nom u. Hichun, ama jong chu pon khat pe ding kati uvin. Jong chu, Sapun. Seta in lungtin doh pi hen lang, ei sanpi le ti hi Insung mite phat ahin, nasei nom chan u, nabol nom chan u, tu phat na in nabol diu in jong, lelin kahin hesah e. Ngaidam in lang, abana kou ding khat jong aum in, Pathen le bol a, anei haosapu jong hi, anei nom. Insung miten akihou uvin. Neocha khat jong le, ti ding hi kahin deisah uvin, tin ama hi seta a thilpeh ding hi, kilah dingin, Thank you. Kakipah e ti ding jong thudih hi. Keiho insunga dinga dana, dana kisuna ahin. Ahinla, jih le vei a u le nao, loi le pai ho ichan jen a kagenthei nikho u, kakap nikho uva mi hijat in mu le mu hi. Pathen min in chibai kahin bol uve nabon uvin. Chuche teng le, hiche insunga hi keini hi pasal lah a ali channa kahiuvin. Malmo tah a hinkho kahin jahna chung uva hi Pathen in eilungset uvin, chanu thum le chapa nga eipen, tuni in jani phat in apa in ahinkho teni min tahin lang jongle, nu le pa te ho jih le vai, jih le kim le pa ma mi hijat in, hitobanga hi insunga, inkoma, inkompao na, nina vaidoh ho hi thupi kasa in, loupi kasa in ken ahin, nangho chunga hin phatna imacha kabol jou lou ding ahi. Hijongle, mihem hi agenthei nikho, akipah nikho ahi. Pathen in akipah te kipahpi in, ada te adapi in ti toh nangho mi hijat ding in nalim jeh uvin, kakipah in kahung lhun in, vetna ding jong kahei in, kajah jong acha in, mi chunga hitobanga hi chatlou khalou kahi jeh in, kiphatlam nan kadim in. Hijeh chun tuni in mi hijat nahung kalson nau thu hi kadei bang tah in, kajipa lung chunga aum dan chu, ken kajipa hi kavuisa, kajipa kei eivui hen hile kati ahi. Tuin Pathen in jong ahina ding mihem hinkho hi gotsa koi ahi jeh jong hintin, tuni a hitobanga hi kajipa lungvui, kajipa lungdamsa koidoh na dinga phat pha ho nangho toh iman khom jeh uvin, kakipah in, chuche teng le, hiche, tuhin ipi jongle, jania kipat in khosung vengsung ho jong gim le chol le ana um diu ahi. Langjing camp sunga jong jani kajah jah chun, kapite ho, kapute ho, kavengsung ho abon un ahung lhailut soh uve. Kakiphalam in, vetna ding jong kahe. Ahin Pathen in damna eipeuvin, taona u tunia kajipa lung, hichea kakho mun a hi kahin lhut thei ho hi nangho jeh le nangho jal a kadei bang tah a kajipa hi kavui thei dinga um jeh in jong kakipah in, avel in kipah thu Pathen koma kalhut in. Chuche teng le jani chun kalung adong thim tan. Hiche khosunga hi haosapa hin kagenthei nikho u jong hepu katin, kakipah in jong hepu katin. Jani in jong ichan ham khat in haosapa jong kasuboi in ahile kakiphalam. Pathen in tusanga ale ni ale thum a bol jo dingin ama jong phattheiboh jon tin. Chuche teng le hiche sunga CRP group hihen lang, Manipur a eimi sepai group ho hihen lang, 87 hihen lang, hoilang sepai group hijongle, kachung uva phatthei, naphatbolna jouse hi Pathen in hiche sanga ale a ni a nan phatthei nanbohna ding uvin, ken jong Pathen koma taona nahe jing ding katin. Nanghon jong hiche insung hin ga kiti jing le, numei lunglhom a kihi in. Taona a, group jouse a taona a neina he jing uvin lang. Chapa ni le numei thum kahin simna ding ahin kei hi kakisung jou hih. Ahinla Pathen in Jou nante ti ahi, eikou inte ti jong kakihe. Hijeh in, sepai group hihen lang, khosung vengsung hijongle taona neigeldoh jing uvin ti hi kahin seinom chu hintin. Mihem hina jal a, ahung hingdoh dinga jong kigo lou lai kahi. Ahin kaphat chu kavetna ahile, ikhat phat chun kanu alung kha ahi. Seinge kati jouse jong seithei lou kahitan. Kalunga kagel, seilhah dia kagel jouse jong kaseidoh theilou ahitan. Michang khat cheh in nachung uva kipa thu sei hih te, seijou hih jongleng, Pathen in tunia kajipa lungdamsah up thei ding le ihung kithopi thei ding, ihung lhamon thei dinga nangho mi hijat nahung kikhopna chung uva Pathen in nachung uva phattheina duh cheh tauhen ti hi kahin vailhah nomna chu hintin, seikhel seival aum ahile Pathen min in kingaidam tau te ti hi kaseinom chu hichan chu hitantin. Tuin, 87 Battalion Commandant pa hi Meitei ho ahi. Jani jingkah in jong lungdong hih in, nanga ding kei kapan ding ahi atin. Atua hiche pau jong hi ga kiti jing hen lang hile, jat le nam kakhelna hi in, keiho jong ho khat ma ahi in. Aman jong, ima jouse keiman hin sukhel nange, nalungdong hih in eiti in. Alang alanga, keini nupa mimo u jong lang, kajipa hi mimo hen lang, kei mimo jong lang, Pathen lungsetna kachan u hi, aumna lang langa officer hon alungset uvin, officer hon angailu uvin, aloi apai in jong angailu in. Chuche jeh in, tuni in, kabol thei khamkham in, 87 Battalion Commandant ama a dingin hiche hi kipahman a kahin pe ding ahin, ahung la thei ding chu Anthony aumlou ahile. Anthony. Ha? Hiche 87 Battalion, 87 Battalion a Commandant pa kei Baithe mina amit a achin jing dinga kahin pe hintin, hichan chu hitante kei phat. Insung mite phatna mang nom um nalai am? Naopa Thanggin lungdamsa alim di dan hi lamdang sah mama. Sepai hinkho hi tuni jong mu ta. Hijongle mihem hinkho seithei pon, kagel lam peh sangin, kanaopa kasopipa vailhun dinga mi hijat, loi le pai hijat kikhop thei jiuvin, tuni ahung jouse chunga insung mi thakhel in kipa thu kahin sei. Chubana, jua ka ute sei bangin jan hi apana kiboi hitan, lunggel dan hi tamtah an kigeldoh thei pon, tong jong ni kitong jou pon, chuchung chunin Khojol a chenkhompi haosa lam ahin, houbung lam ahin, chule nungah gollhang lam ahin, tom ngai tah le ngailutna nei tah in, hitobang kin hi eilolhingsah jiuvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Hiche toh kilhon chun, मैं हिंदी में एक दो बात कहना चाहूँगा कि जो मेरा भाई सेना के लिए जितना जो ज़िंदगी था, तो उसमें कितना साल, कितना समय बिताया, हम बता नहीं सकता है, पर भी जो एक्सपायर हो गया, तब हमने आवाज़ सुना, तो हम क्या सोचा, वो मुझे पता नहीं। साथ भी, फिर भी जो मेरा भाई के साथ जो जिंदगी गुजारने वाला सेना भाई को हमने क्या मैं बिताऊं, क्या मैं चुकाऊं, हम सोच भी नहीं सकता है। इसलिए जो उसका पोस्ट है, जहाँ तक रास्ताओं में कितना घटिन घनाव होके आया होंगे, आप सबको धन्यवाद देना चाहता हूँ कि जो हमने सोच नहीं पाता, जो यहाँ तक आज इसका दिन कैसे मनाऊं और कैसे आप लोग को कैसे वेलकम करूं, ये सोच रहा था। पर भी इससे सोचने का आगे तक भगवान ने अच्छा विदाई, अच्छा समय देके, इसलिए आप सबको, सेना भाइयों को हम धन्यवाद देता हूँ। और इसका जो डेड बॉडी, हाँ, ये सोचता हूँ कि जो रास्ता इतना कठिन रास्ता होंगे, पर भी आप लोग ने जो प्यार संभाल के जो उसका मकान घर तक पहुँचाने के लिए दिमाग और प्रेम पट्टी से पहुँचाने वाला और इसका सब लोग से हम अनुरोध करता हूँ, आगे आप लोग का समय जिंदगी पर भगवान ने सुरक्षा से संभाल कर आप लोग को अपना देश के लिए जिंदगी दे सकने वाला जवान होने के लिए हम विनती करता हूँ। इसी समय हम फिर क्या बताऊँ, फिर भी आप लोग को जो जहाँ में अपना घर तक पहुँचा सकने के लिए खुदा ने आशीर्वाद दे। Thank you. Jankim jankhang noiya genthei tah a kajipa lung hin poto, kachapa jong hi, kanaopa, kachapa jong hi in, apa lung damsel a in mun te an lhut jeh in, kachapa in apa ahet jing na dingin, hiche pon hi hung lahpeh hen ti hi kan seinom hin tin, an pon hi, hiche hi hung lahpeh un apa ding. Kei seinom chu, kei phat chu san tan te. Phat aban na chal tau tin. Tuhin VA te phat kahin pe masang hin, pute phat ana kiti chu, houbung te phat kichai teng le hin, phat mun hung kilo diuvin, advance in hetsahna kahin nei in, tuin, village authority te phat kahin pe e. Masan boina, hahsatna, thi ni man ni hijongle, tabanga phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna pe masa u hite. Adeh in, amasan houbung mite ho chunga kipa thu kasei nom in e, khotha a kihin, hei jong kakihetto behseh lou u ahin. Khona lang le khoto lang jong koi khu nahi kiti to kahi. Hijongle, tunia hitobang khat na kan to kha phat uva chu, koi um talou ka khosung e ti kan to kha jeh uvin, houbung te ho chunga jong kipana lentah kaphong in e. Anina, haosa ho chunga jong kipa thu kasei nom khat aumin. Ipi ham itile thu hi galpam a thu hung kithang luna ahin. Ahinla, hilanga chu akigot ji umlou e. Along umlou, amau jong khatcha jong umlou chu toupi theilou hilou e. Hijongle ipi kilo hinte te chu club te te chi, parachute hi kakhai uvin. Koi tabang hijongle tabian si ham khat kado uvin. Kamo um uvin e. Ahinla, aban chu hung lhung tam, hung lhung ham ti chu, lalam jong kiphone in, chule, A u, a naopa, a upa Thanglen jong ka phone uvin e. Ka phone jing uvin ka kihou met thei. Hijongle, hitabang phat pha, akikah lah a boina gam vang lhatah a um hijongle, aphat le ahun chet tabang a ihung puilhung thei u Pathen chunga kipa thu isei kit uvin e. Adeh in, huche Jiribam langa um, amaho Botalen ahin, a company hijongle, amahon hilanga lhut thei nau hi, eimi ho, CRPF a um eimi ho chang chang kiti tante na. Amaho gelkhoh a jong hung lhung, hitabang mun hi hung lhung thei jep in. Phat ho hi ahin lam ahi jin, amaho chunga tumbeh jong kipana kaphong kit in e. Hoilai mun a um jongleu hen, eiho hi, ithi teng uleh, imun u hi, ikhomun u, i-in u hi nom hijongle, ijon teitei uve ti chu hetchetna khat ahina khat chu. Alam teni chunga chun ipi ham tale amani hi abang le hunga, abang le gamchom a um e. Sepai ahi jeh chun, ima jong kisei thei pon, aum thei chan a chu um ding hilai citizenship chu kilahsah ahi ne. Ahinla, athi ni chan gei a hon a chu, ka khomi, ka khosung ahi, ti ageldoh thei hon jeh in jong, amani chunga jong, khomi khat hina jal in achung hon a kipa thu kaphong in e. Chuchu ahin, chukit le, kasei nom khat kit chu ipi ham ti ahile, ikho haosa khat hina a kasei nom chu, ikhosung ahin, ikhomite ho hi, ikho chaga hi, dam thei henlang, hat thei henlang, thi beh le ti hi, ahaosapa lunggel ahi ti vang hin, namelchih jing diuvin jong kagel in e. Ajeh chu, apha mong mong jong kidei lou e. Khangthah chapang aum jongle, bolpeh them ham, ahiloule boxer ham, ahiloule ipi ham min phatna lentah hin boldoh le, ti kinem khat e. Ju adon in lou chang ane ti ho vang chu kinom lou e. Hijeh chun, tua ahi kin pum hin, hilai Mongkol khopi sunga sepai mong mong hi 54 e. Government sepai mong mong hi na. 54 ahin. Hung kisei sei ding ahile, koi haosa um lou a, military colony hung hi jong kon ja ahi, namin la pi um thei lou. Hijeh chun, kipa min hijongle, 51 lah, li lah chun tunin khat ache tan. Chingthei uvin lang, hoitah dom dom in, naumnau company dunga hin, don le neh kiti hoi themkhat hung kitin jep uvin ahi. Hijeh chun sepai hi vanga mo don don jong hithei lou e. Chate ho sepai phabep khat namin ivet da hih uvin lang thil che dan a kasei e o. Chuchu hin tin, ipi jeh ham itile khosung khat ahin, sepai atam a ilung among e. Hijeh chun iam khat atile kum e amaho hi ahung kihouto ngal u chule Christmas jong hi ahin jop be thei vai ve jiu e. Tuni khat idalha lel tauvin. Hijongle akhel khat hung kit hi chapang gollhang tamtah um ahi jeh in. Sepai tamna chu sepai hung tam ding ahi mong ahi. Tua jong aban hung um kit ding ahi ti chu. Kinepna lentah kanei nalai ti chu hi nahi. Chukit le, Lalamte, nachate ho toh. Naji hi va kivui ahitan, nalungneo talou ding ahi. Lungdang nagel lou ding, iji kivuina chu, eijong kivui te ding, ti lungdih tah nakena nachate, katute ho sese hi va nasemdoh na dinga, pan phatah tah nalah ding kati min ahi. Chate ho jong chu boi behseh le kithopi thei thei na kitho diu ahi. Acheng khom ho chu kitho ding mong kihi ti chu hi nahi. Ahinla achaina kasei nom khat chu ipi ham itile. Tuni hin mi atam behseh tan. Kei vang kei thi ni le hin. Ka authority ho le ka houbung lamkai ho leiset ni vui le kati. Ijeh chu ipi ham thi nunga mi tamtah kikhop chu kei ahi ngai jeng se kei. Hiche hi hoitah nan mi kingaito. Ahi chu kei kilunggel ahi. Ka kilunggel ahi, kathi chule panna bai kahi jeng e. Ka jong ni kahi min kati e. Ahi chu panna bai kikah kah vai pa kandam kati. Tua kipat sa hi mi thina jong kaha che lou e. Ahi chu mi kalo thim lou e. Kanaote ho le, kakhomite ho hin, ivui jing le kichai tai ti e. Gel lam khat na chu kigel lam mi kitho tah khat jong chu hi ding ding ti. Hijongle, agom lam chu kahol e, tina kasei hin tin. Tunin, a u te ho, sopi ho chang chang ahung uvin, kiphat lam tah in, ahung sei uvin nikhat in na. Haosapu hiti khat ti hin, nao chu nao insung peng khat nahi nauvin, Ahin ka khomi ahi jeh in nangho na kin u chu jao behseh lou ahin. Atholang chu kiphaten kibol tauvin. Ahinla, ka khomi hina dol a chu keihon ka boipi ding. Lunggim hih beh uvin kati lam a hung kipah tah in kile uvin e. Chuche chu ahin, chukit le lhan, haosa dang mun mun chun, i ga ve na hile bazar khat ahi ta phat chun, bazar kom ahi ta phat chun, lhanmol ho hi min, iti ham, a fee la tabang khat amin na. Eiho a vang chu Pathen lungsetna, fee umlou ahi. Haosa in kitoh jeng ahi na. Masa a chu, mi khat mi ni chu, hilai chen khel u hi tukum kum sagi ahi tan. Ahinla, mi thum lang, eiho kho lehse vang chu, khat ham khat ahi u, adang hi, ni ahi, adang khat hi, la ni chu ni. Thum lang ahi, haosa ho hin, pon ni kisinpi jin ahi. Chu ka ngaito a kihile, ka jengse chu hi pon. Mi hijat hi akhang akhang a haosa in, kei chapa hi ding, ka tupa hi ding, ang dan chu hi na. Haosa hung tum pe ding chu chin, athi jouse, pon an silpi ding chu ka ngaito a kihile chu hi dihlou tah ka nei kati. Nga ding ahi, kati uva. Kithopina dang dang ho chu kithopi diu ahi na. Pon sil vang hi bol talou diu ahi, haosa hon ti hi. Kan sei hin tin, seikhel lam le kingaidam u tin, chule alhinglel, chule jong jong pon khat ni silpi in kati jong jong amin. Thi nia pon ni silpi jong chu, jing ham khat la khun he pu jo ka kipah ta ning pi le ka ding. Amel singap ka sei hin. Hijongle, ka kipah thu ve o. Ti chu, kipapuhna, ipu ipan kipapuhna tia va sei abol hin tin, ama chunga kipah thu ka sei damsel uvin tin, ama tom ngan te an, khosung nga pan la henlang, ajinu soni ni va hi, kivui ding, ama jong pansa tah a chate toh hin khom ding e, kati min e. Ka kipah e, chan chu ta. Khotol haosapu a konin houlimna hin ngaikha tauvin. Chulai a program a suhdih ding themkhat aumin, late Pa Thangkhogin Baite hinkho thusim chomcha. Chusunga chun, Kheitin Baite kiti hi phaltin hung hin tin. Aban kitna apenpi ho list lah a, asagina Nu Thangning kiti chu President of Ngahmunjang CCpur hung hi ding ahin. Chukit le copy abang khat na chun apenpi ho lah a hin Pa Thangjang Baite aumpoi. Abang khat a hin um kit in. Changli chu suhdihna kan nei hin tin, phat aban na cha lou hitin. Tuhin, 87 Battalion CRPF amaho phat hung hi ding ahin. Hiche jou jou teng le chun kei vel din um talouvin, eimi CRPF group kiti khat um kit in, aban ban a hung kitol diuvin hetsahna kahin nei. ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ 87 battalion represent ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ party ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ Dead body ꯄꯨꯖꯔꯛꯑꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯐꯠꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ it took 2 days to reach here. ꯉꯔꯥꯡꯗꯣ postmortem ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯌꯧꯔꯛꯅꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯛꯆꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯧꯔꯦ꯫ Battalionꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯕꯥꯏꯇꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯕꯥꯏꯇꯦ, ꯕꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ, ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯕꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ꯫ ꯃꯥ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ speciality ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯉꯁꯨ, ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯉꯁꯨ, ꯁꯨꯡꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯗꯦ꯫ He keeps on smiling. He have a good soul. That's definitely true. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ untimely death, that's very unfortunate. ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤ, but those who are left, ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯅꯤꯖꯒꯗꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯣ ꯐꯪꯅꯕ ꯏꯁꯣꯔꯗꯒꯤ ꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ So, Baite was a very good person. I definitely say that. No argument with anyone, no question. Only the work done. ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯣ, on behalf of 87 Battalion CRPF, CO sir, battalion represent ꯇꯧꯔꯒ, CO sirꯒꯤ sideꯇꯒꯤ letter ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ and some monetary benefit for the time being. Avatpa senfam ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯋꯥꯠꯄ benefit, they will come later. ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯖꯒꯅꯤ. We will be there forever. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯗꯥꯝꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, we will give every possible guidance and help so that some help could be made from our side. So may I call up madam to receive the letter and some piece of amount on behalf of CRPF and 87 Battalion. Okay, thank you. May God bless Paite sir and his family. Thank you. Ngailut umtah, insung mite hi, houbung sunga upa, pastor, lamkai ho chule alang alanga society lah a lamkai ho jouse le, laiya, sunga hung kikhom, alanga sopi u le nao te ho hin, amasan, jana salam kahin pe. Tuchung, Pu Thangkhoubung Baite, mun sanna hin, CRP jouse thalheng in lungmonna sei dinga hung ding kahin, ahin lungmonna itobang kisei jongle hin, koima, tani, thini, manni tengle hin, lungmonna hi, lungmonna tahtah um thei pon. Hijongle, insung mite koma kahetsa nom hi, sopi pau hi, mihoi mipha, aloi le pai jouse na ngai, asate jouse thumang, mi phatah, koima toh kinel, kibou, kinati umlou. A service bol sunga, conduct hoitah, record hoitah ahin, ama hi. Atohkhompi ho jousen angailun, atohkhompi jousen adinglai. Khonung khoma tengle, ima hahsatna, ima abai le, nanung neo lou diu, CRP a eimi, kiloikhomna tamtah umin, aloi le pai ho jousen, pan thei thei, bol thei thei, hung kibol ding ahi, ti, lungmonna kasei nom in ahi. Chule keiho CRP group a pansa, kithopina neocha khat jong kahin pe nom uvin. CRP eimi group a member tamtah, ahin del nom um, ahin del jou lou tamtah um in, ahin del thei sese ho hin, mi hahsa khat in kahung uvin. Hichea chu keihon pon sinna le dangka 50,000 kahin pe ding ahin, member, executive member hung sese chu nahin dinpi thei. Executive member sese hung ding lou. CRP eimi group a. In nei nun che dangka 50,000 hi eisan pe le. Le pon khat jong kahin sei ding in, ichan cha, iva chu keiho pa ding chai ding ta. Phat hi ahung geisang jep tan, ipi jongle lom thei lam lam a hi naman ding u hintin. Amasapen tah in tuni adeh a isopi pau, ngailut umtah Pa Thanggin eidalhahna chung uva, ama chungchang a thusei thei dinga, houbung thakhel a thusei thei dinga damna eipe Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chuteng le, tuni kho a i sopi pau ei dalhahna chung uva hung kalsong, adeh a ka houbung member chan khompi u Pa Thanggin, tuni a ngailutna jal a lunghempi dinga hung kalsong, anai a hihen lang, agamla a hijongle, nabonchauva chunga houbung, Mongkot houbung thakhet in lemna chibai kahin bol in ahi. Jani nikho chun i sopi pau umlou chungchang hi jingkah houin kai kikhen khen hin athu hi kajauvin, athu kajah jah phat u hin keiho jong kapona lheh jeng uvin, hinlah bolthei umlou. Hijeh chun haosapa in a houbung lamkaite ho kaga lhailut uvin, iti ding hitam ti hi lungkham tah in ka um uvin. Ahin athina pa hi mun chom jep ahi jeh chun kigot ding dan pa hi ahahsa lheh jeng in. Hijeh chun athu hi ahung kikhol, ahung kikhol in ahile, houbung lam hihen lang, chuteng le khosunga youth club lam hijongle, pan thei thei in ahung kipang in, hilai in muna adeh a sopi amaho um tahih jong ule, asopi a u le nao hung ho beh chu houbung mite ho, khosung mite hon umpiu hitin, toupiu hitin, ipi ham angaichat ho bolpeh thei umlou le bolpeh u hite ti chu, jani nikho chun lunggim tah le pona tah in hinkho ana kimang in. Chuteng le jan lhah chun, khovah ding le khovah lou ding pa hi akaboi kit tauvin. Ajeh chu hilanga hi ajo teng le jan kim, jan vai a hung lhung kha hen lang, hilang hin koima cha na um tahih le, khosung molphona, houbung molphona hiding ahi jeh chun ti chun, lungdong tah a ka um lai u hin, thu hi la to le le in ahile, jan lhah phat chun keiho jong hilai a hin, pung 9 chan hi hilai a hin kakikhom uvin. Houbung lamkai, houbung mite ahin, khojet khovei, chuteng le asopi, a u le nao angailu ho kakikhom khom uvin, pung 9 chan chu program kanei uvin. Hichea chun hilanga kona hi tujan chu nomtah in nakichol tauvin ati jeh chun, hichea chun kakikhen uvin. Ahinla isei bang chun, service khat ahi jeh u chun achate naote ho school kaina phailang ahi jeh chun amaho hi atamjo hi hilai a um thei pouve ti chu inchen chungchang a themcha khat kahin sei hin tin. Chuteng le abana hin houbung sunga pan alahna ho hi ivet na hile ajo a kahin sei tan na. Aumna u, a in mun hilai hijongle atamjo a mun chom a um ahi jeh u chun amaho in jong dei bangin pan ala thei pouvin na. Ahijongle Christmas lai hihen lang iti hijongle amaho hi houbung langa ding hihen lang tahsa lama ding hijongle mi kiphal tah ahiuve ti chu kaseidoh nom ahi na. Adeh in, tuhin KBC a ka um tauvin na. Local a kana um lai u chun amaho hi, adeh in houbung langa hin kipehna jat jat hi ana nei uvin na, ana thanom lheh jeng uvin, ana tom ngai lheh jeng uvin. Hichan geiya chu houbung ngailu, khosung ngailu ahiuve ti chu kahin seidoh nom ahi. Hichan chu amaho hinkho chuteng le houbung khat kahina chung uva panlah dan kahin sei hin tin. Phat masa chun adeh in khosunga hin, houbung sunga hin, athi amang aum ahile houbung in hijat podoh u hitin, houbung branch noiya department um hon hijat jat podoh u hitin, Ti hin agom in 10,000 hi houbung min hin kana pe jiuvin, ahinla tuhin dan kahin khel kit uvin, department dang ho hi ngansia da tau hitiuvin, houbung in ibol thei kham kham hi, khosung houbung sunga member, houbung member athi amang aum ahile, athi amang te chu houbung in tam hih jongle, 10,000 cha hijongle, thohnatpina, thilpha bolna in achung uva neiu hite, ti chu kakithulhuhna u ahin, hiche chu ajo tengle kahin bol ding hintin. Hiche chu tuletu a kachepi u ahin, chutengle adeh in houbung in, hitabang khosung hihen lang, houbung sung hijongle, mitsin khojin thina toh aum ahile, houbung in achung uva hi adeh a, hijeh chun tuhin ipi jongle, houbung branch noiya hin men department aumin, nute aumin, amahon jong thil neocha cha khat houbung te phat chunga hi ahin bol ding u ahin, hiche kei phat hung kichai tengle men department hon hin bol intin, thu asei nom ahile chang khat chang ni hin sei intin, hiche jou tengle nute in ahin bol ding u ahin, hiche chu houbung te phat hung kichaina ding ahi. Tuin houbung in ka member chankhompi u, Pa Thanggin, adeh a, adalhah insung mite houbung in jong kalainatpi uvin, kapohnatpi uvin, kathohhopi uve, ti hi houbung mipi in kathohpi u vetsahna, ngailut vetsahna ahi, hiche sum 10,000 hi kahin pe ding u ahi. Inneinu in eilahpeh uvin tin. Keiho Mongkot khopi men department hon jong kilolna assembly thu pass dungjuiyin kum sunga pate member ho lah a athi amang um a le men department hi avaicha department ahin, sum akihou pon, nute ho akihou jo ahin. Hichun thangmang pon jong kasei jou pouvin, pon mang vang, ipu ipa khanga naopuina thupi pen a ana kimang pa jo ahi mang ute, katiuvin. Hiche hi tunia hi kasopi pau, kaloi pau, ka member itpi nu, Pa Thanggin Baite hi men department, Mongkot khopi ten kahin phu diu ahin, hiche ward committee ho hung uvin lang, hiche eiho phat hi ding ahi. Kahin seikhel nom le kingaidam utin, chan chu kahin sei nom u ahi, kakipah uve. Ham hi pon na, kong tomna kiti le dih pen in tin na. Kong tomna hi ana nei jing u ahin na. Hiche tah a chun, tuni in jong kong tomna pa hi ahin bol uvin na. Hiche chun nute ho in hung uvin lang, hiche kong tomna pa hi. Chu, tuni hin mihem hi adam sotna ding, adam theina ding ahi kitao ahi na. Ahinla, mihem hinkho hi, mihem a ahilou dan pa hi tuni ahi to na. Hiche hin tuni hin, adam a insung mite eiho jouse jong, phat khat teng le, ama koma ilhun ding u ahi na. Hiche chu, lungneo lou in na. Ama a kona ipi ham isildoh thei u. Lhagao lam hihen lang, tahsa lam hijongle. Hiche hin, lam chom chom a mihem te kikou na. Tuni hin, kouna in kilah na. 20 pieces. Houbung te phat, kan te in tuin, chu program kitin jat nai lou jeh in tuin, aphat te la u tin, chi kichai chai le chun, tuni khu a, sopi pau, in nuna kona alung lhahdohna kin hi, lhangmut lam chan gei. Na hijongle, hitabang hahsatna um leu hela, la lou si kong tu thei uva, kilim to thei leu hela, masan Pathen thangvah u hitin. Tuni pute phatna, kei hi, nega ve lou si pute phatna ding dinga nang kilom nang kahi pon. Ahin, aphat in po hitan. Pute phat a kadin lona pen chu themcha khat kaga sei doh nom. Tua abeipa U Thanggin hi, anu toh keima kapa, pa ti, kapu hi, ucha ihon le. Kapu jong hi chang khat ahi. Abana kapa jong hi achang khat ahi kit. Ahile, amaho aphatcha in iti sei ding ham. Atahsa u, hinkho chu eiho kona umlou hi jeh in, iti chu eile da pau jong hile. Tuni phat ho banga hi, kei ding nang kakilom ahi, tuni phat hi ahile. Ahin, aumlou chu, kikol doh thei kei lou ahi jeh in, ipi pen hijongle ken, kaga seidoh nom chu ahile. Mihem kihin hinkho hi sei thei, Pathen kona, tu an, hopsa pon an sei, het kan pa, tu pastor pan an sei. Hinkho sei hithei, eima ding dan dan u le eima tahsa dan dan a, inop dan dan mat thei hilou. Eisempa Pathen, ipen nia pat ithi ni ding phat, ikoi hi, ikigel doh ding, ka sa in, aban teng le, hiche ka u te ti lou. Ka ni chate hi, pasal jong nga lang um uvin, li lang um uvin. A u te jong hi, tu jong gin pasal pa dam nalai, U Thang jong dam nalai. A U Thanggin hi, kei sang hi tah jo ahi. Tuhin Pathen lungset in keini jong unit khat na 87 a um khompi lhonin, ama thu hi ga sei, ka u ahin, Thanggin chu hi bol u tiang le, mi thusei ngai lou hi. Ka hil ji hin ken. Mihem chu aphakim ki um lou hi. Ahivang ken, u te hina, tu te hina, kana hil ji in, angai lou hi. Tuni chan geiya hi, sanga dong jo kahi vang, he pu ti, akamchang a pot nai lou. Ei noisena a chu hilou hin, ka sanga dong jo hi ti a chu, he pu jong ei ti nom lou, ei thei hin tin, ahivang ei mite custom nei te hi jeh a, apu ding do chu, he pu neo be khat ni pi ga tin, ka lung ka kipah ti. Ahi U Thanggin in, tuni in, alungdamsa chunga tin, anaopa alou le, apu neo pa hi jong le ken, ka ga va lhahna nom chu. Mihem in, leiset chunga idei ingaichat atam tam hi. Ahivang eipe thei ilolhinsah thei Pathen pa ahi. Tunin jong U Thanggin hi dam nalai ahi. Kahil nom hi. Hijong alah kit lou thotho ding kahe ahi. Kei hin kalah le ama jong, itsei da, loi le pai tama eina ngaito ji, abang le, itsei da kalah le, sepai hina chun, ikinel, ikina, ji kan um tho ji hon, ahivangin. Tua kan sei ma vang. He pu ti vang akamchang a pot nai lou, he ti ka sei nom tin. Tuin, ni hi le. Hi jong chu sei thei kahi poi sepai kahi. Ama sanga neo jo kahin. Sepai kalut hon kibang thotho kei hon. Ahin tunin ama eidalhah jing kapuna in. Tunia kasei lou le ama koma kasei ding phat um talou ahi. Hijeh chun ken, alungdamsa chung hijongle, sei thei lou hijongle, thu chomkhat kaga sei nom, kaga houlim kaga deisah. Anu la kani la um tapon ve hita. Kagam la um tapon, keinu jong keipa um talou ahi. Chapang cha hijongle, hitabang khankho ho, subulhit thei dinga. Tuchan gei dama ikoi ding, amasan Pathen avet kathangvah kit in. Tuni in, Salai insunga, ama hilouvin, a u te, U Thangjang, U Thanglen, U Thangjang mang chung, U Thangjang apan in, Langjing a chun kaboi, U Thanglen toh kakihou uvin. U Thanglen hi, U Thangjang hi, ahin chu, ahin jang hi. Mihem, Meitei ten, lairik haitrasu, laisu haipa kiti khat um. Ahin lang hiuvin, china thep nei nei jongle, laisu tipa, ti sei ding ham. Tute isang a neo in le, ga aja ji tan houpi tan khat ahe uve. U Thanggin vang chu chu um talou. Sepai kum khom hon jong ma kum sei. Ahi, le, tuni hi, pute hin, sei thei lou hin, kasei ni ding phat ahi, ga sei hin tin. Tunin pute hin, kabol kit um ta le, eingaidam hen lang. Aban teng le, achenna khojol ahi, houbung ahi, ala insung mite, tuni in. Thanggin kiti hi apupa, ngol lheh inting, seimo lheh inlang, apupa committee chu mipi kom kaga seilou hin tin, aban teng akilha, lhahdohna ding, alhakot hondohna pa hi. Imacha hi, ken Pathen min lhandohna pa kanei nom e ti kaphondoh hin tin. Tale, achaina dingin, avel a, he u Thanggin ga ti ding, kikou thei kit talou ding ahi jeh in. Tunin, ka insung mi, kanao jong hin, ka u jong hin, ka loinu hin. Keihon, tumpon ti ding ham, ama lhahna ding, pute a pat a lhahna ding, sim ji ko phat chai ding tante, kakipah e. Hichun la chu sa hitin, chei chei la chun, in thingpu Reverend Pu in thana la ding hite. Tuni nikho hin, mi hinkho a deilou pentah u thina chunga dia Pa Thanggin chunga hitobang thina chutah jeh hin, salhang u le nau, insung mi, loi le gol, houbung mi cheng, tihin government thupeh chamgei bolkeh diu, hijongle khan ngailut jal a lungdamsa hi, pop thei le thadoh thei dinga Pathen in phat pha damna eipeh jeh uvin Pathen chu thangvahna eipeh uvin ahi. Chukit tunin jamtah CPRF in lang chukit le dangdang, gamsung lamkai ho jongle tobang ngailut jal a hung ho jouse ngailutna chibai kahin pe in, sopau hi tuni hin gamsung ngailutna ahilouleh India government noiya gamsung huhtup dinga tobang panlahna hin kum 25 vel hi tobang chun service in bol in, thildang jeh louvin igamsung u huhbitna ding le kitup theina ding tobanga ama jong sepai khat ahilouleh police khat na hung panna ahin, tihin, phat lou ti chu mihem lunggel chun phat lou chu ahi soh kei jin, hijongle Pathen a dinga chu phat chu, ipi phat jongle Pathen in eikou phat chu phat ahi jengin. Hijeh chun eiho program lou Pathen program joh dingin itahsan uvin. Hichun tuni hin mihem tohgon lunggel le tuni hi itobang kinte ho hi ibol lou diu, khop nang khop lou diu hijongle Pathen program ahitah jeh chun tuni hi tobanga hung kikhom ahi jeh uvin. Bible in thina kiti hi ichung uva vaihopna, ahilou thina hin ichung uva hi thanei nalai thu ahi. Kichen tah in imu uvin, ajeh chu Adam a thina um jeh chun, ajouse mihem a peng taphot hi thina tep kha ding ti pa hi, Hebrew bung 9 chang 17 in ahin imu uvin. Thina tep kha lou chu ahile, Elijah kiti ho, ti ho chu, Enoch ti ho chu um thou nan, hijongle alhangpi a chu mihem jousen thina toh ahin. Chukit le tuni nikho a hi insung mite lhamon dinga um nau ahin. Pathen in, Pathen Bible theng asei chu, kan ti le, akapte kahu ding, akipahte kipapi ding, ti pa hi Pathen in eipeh ministry hai tah khat chu ahin. Chukit le, Ecclesiastes, Thuhilpa bung 7 chang 2 na in, golvahna in a che a galhah sangin, lunghemna in a che a galhah ding aphajoi. Ajeh chu, thi-o kiti hin, mihem namkim hinkho bei ni ahi, mihing in jong alungthim a achin jing thei ahi. Hiche hin, English a vet teng le hin, abul lang chu, eipao a chu, hoitah in akile dih thou nan. Ahinla, alehlam pa hi vet teng chun, thina kiti hi mi jouse dinga destiny, ilhunna ding ahi dan ti ho sin. Lungmon kapeh nahiuve, kapeh hi vannoi mi peh bang ahipoi, lungkhamsah kichan kichan ati ahi. Hichun tunin, sopipau, inneipi lalam dinga loipa ahitan, chate dinga pau ahin, tobanga, ngaitah u, sopi deitah uvin, eidalhah nau ahin, phat khat teng le, Pathen angsunga kimuto kit ding ihiuve, ti pa ahi, gel jeh a. Tobanga chu ahung lhung ding phat nikho te ho ahi, iti kakalson ding ham ti chu, meithai ho dinga jong, Pathen chu ajipa ahi, tia Bible in asei ahin. Chukit le meithai chagate dinga chu Pathen chu Pathen ahin, abol genthei te jong chu Pathen phulah ding ahi ti pa hi mu in ahi. Hijeh chun Pathen chu eiho dinga um jing, eiho dinga pang jing ahi ti pa hi geldoh jing pumin, Pathen a kingai ding hi thupi pen ahi kasei nom in tin. Hichun tunin keiman jong gamgi sunga hin kum ni chu kapo tan, jongle pandemic jeh hin dei bang tah in houbung a jong kimanna hi akinei jou pon, u le nao jong akiha het pon, ivui tamtah hi, hiti hin hetlou tampi ahin, hijongle u le nao a kona, asei ho a kona, ijat teng le, tuna sohpa Thanggen jong hi mipha ahi ti pa chu isei tauvin, chukit a tohkhompi hon jong asei uvin, u le nao asei uvin. Jan hi in, hi Champhai a kimanchah lai in thu kajan, lang kachen, ahile sopiu Pu Thangmang toh kisuto in, kanaopa ahi ti chu, upa toh hin, tia chu, ana kivop mai jeh chun, amaho insung hi ken jong kahe pon jongle, Pu Thangmang chu mipha ahi ti chu kahet jeh chun, Pu Thanggen tuna jong mipha ahi tuna, tabang hin tahsa in kho jong phatna, lhahsamna kiti chu mihem in kinei cheh ding hijongle, mipha ahina te ho, gamsung hung tum dinga panlahna te ho jong seina le, tuni hin thupi tah in Jiribam langa konin hung kipu in, Langjing Christian Church, Hello Tohkhompi loi lungmol te hon jong, laimun chan gei in ahin thah uvin, lungmon um lheh jengin, chukit le laimun a um cheng ahin, sahlhang u le nao cheng ahiuvin, tia hi. Lung hi thupi tah a i-op uva, ilamto uva, chukit le tu phat tah jong hi, lhan lama ding a lhadoh thei aum tah jeh uvin, Pathen ithangvah jouvin, Pathen insung mite hung phatthei boh hen lang, lungmonna lhamonna pe hen ti chu itaonau hihen lang. Tunin thina kiti hi, achomcha kasei nom in, thina kiti hi ipi ham? Mihem in ihinkho a ideilou pen tah thina ahi. Ahinla thina hin ichung uva eihop tah jeh in, kei kathi lou ding kiti theilou ahi. Ahinla thina hi aum teng le hin, thina iche teng le hin, ipi pen a igel diu hi, kei jong thi thei kahi ti pa jong hi, athahbeh a igeldoh diu in imasah in. Tuna sopau hi phat boi lai jongle, kitup tah in vui lem thei ding um ve. Covid na thi ahi ti le chun, bang ham a hung kipo le, lhanmol a chu po pai jeng ding. In a jong kilhut jongle min kinai thei behseh lou, tabang a chu rule khat um jeh chun, tabang phat te ho hi igel teng le, tabang a thina hi jongle, tunia lu koma itou thei uva, mi jan hi ikipun khom thei uva, insung mite lhamon dinga panlah thei te ho hi, insung mite jong kavangpha uve ti jong hi igel diu jong ding kasei in. Hiche chung uva inga jing u thina kiti hi ipi ham tina hi. Bible a hin vet teng le thina kiti hi jat thum tabang in hop khen thei in aumin, khat chu le physical death, tahsa thina hi. Tahsa thina chu lhagao toh tahsa khen teng chun thina um jeh ahin, hichu thina khat ahi. Mi jouse chunga chu ding ahi. Chukit le spiritual death kiti aum in. Hiche lhagao a thina kiti pa hi, ipu Adam in chonsetna, ipu Adam le Eve in chonsetna abol tah jeh a chu, mi jouse hi chonse ahitauve. Pathen lungset chang le ahitauve ti pa hi Pathen Bible in eisei ahi. Hiche lhagao a thina. Lhagao a thina chu Pathen toh kikhenna. Hiche thina pa chu lhagao a thina hing jong leu hen, tahsan hing jong leu hen, lhagao a thina chu aum teng chun hichu thina khat chu, jat khat chu ahin. Ahinla, tahsa ithi masang cheh uva lhagao a thina pa hi, lhagao a hinna eipeuva Jesu Christa tahsan jal a chu, eihon lhagao a hinna chu inei thei u ahi ti pa hi. Tunia nang le kei in athahbeh a igel ding ding kasei in. Chukit le, athum channa chu eternal death kiti aumin, tonsot a thina aumin, chuche le, tahsa le lhagao khen diu le Pathen toh kikhen, Pathen lhagao toh kikhenna, tonsot damun a chena, hichu thina jat thum aumin. Hichun, leiset chung hi kholjin nau ahin, Bible in mun tamtah, leiset hi kholjinna gam ahi dan te ho, hinkho chom dan te ho, mun tamtah hin hiti hin Pathen Bible theng a imu uvin. Hichun, thina kiti hi chung uva kai jing ahi jeh in, damlai sung a gel diu chu, ka tonsot hinkho hoilai kaman ding ham ti pa hi, tunia tahbeh a, adamlai cheng jong igel diu hi, iga tah nom nom uvin. Question len pen tah, thudoh len pen tah a kisei chu, where will you spend your eternity? Na tonsot hinkho hoilai naman ding ham ti, hinkho a dinga thudoh len pen tah. Thudoh tampi, school a jong ikai le thudoh eikinei jin, ahilou le, church a hen lang, seminar a hen lang, hijongle la deilhen dung khun la thahbu ivet teng le, mi masa hon, van gam ngaina la tampi asei uvin. Isah teng le ngainom jong aumin. Hiti hin mi masa ho hin Pathen gam ngaina hi nasatah in anei uve ti imu uvin. Hebrew bung 11 sung ivet teng jongle, mi masa ho tahsan a chesa mi masa ho jong hin, leiset hi ka kholjin nau ahi, ti hi kicheh tah in aphongdoh uvin. Khopem kahiuve, kholjin mi kahiuve, tia leiset a khopi det, in det, lou det tung lou a, hitia chu van gam Pathen in asah khopi nom jun a che kahiuve ti pa hi, ana phondoh jing ahi ti pa hi ahi. Hichun tunin, isopipa jong kum lhomcha hijongle, leiset kholjinna phat sung chu achai a, tuna hi eidalhah u ahitai. Hichun, ipen a eihon ibol diu chu, ahung lhung ni phat le nikho te ho hi iti hinkho man diu ham. Pu Paul vang chun thina chungchang a, First Corinth bung 15, 57, 58 lang ve leu hen. Sopi deitah te, gunchu tah in, suhding hoi louvin, Pakai na chu tong jing un. Hichun natoh gimnau chu Pakai ding ahipoi ati. Hijeh chun thi ni man ni teng le hin ilung alhan, ilung hem in, ipu kidou in, ahinla Bible vang chun, gunchu tah a Pakai na toh diu pa hi, hiche suhmil lou dingin Pakai in eidei uve ti pa hi imu uvin. Hichun insung mite ho jong, pau, ahilou loipa, hijongle Pathen chu ilang uva pang jing, chukit le Pathen chu ijipa, ahilou le ipau ahi ti chu gel jing a, Pathen a ikimu diu hi, Pakai mina tunia hi ti nom in tin, hichun vailhah dingin la khat hung sa khom in tin. Ahu nisa sanga vah jo. Nung chungnung, hoi chungnung. Akot jouse chutia chu e. Alam leng sana e. Alam leng sana e. Ahun sung vah nom chungnung e. Hin theng in hoisah so. Chutabang khopi hoinom chu. Mihem mit in mulou. Mihem mit in mulou. Mithengte kikhen kit talou. Ol jong tan nei talou. Nei puilut in chugam a chun. Nei kai jin na khut in. Nei kai jin na khut in. Ole kei jong che e. Ama kamu teng tonsot e. Avahchoina sang e. Avahchoina sang e. Tuni August 30, 2029 hin, Sunday tau Pa Thangpin Baite, India gamsung huna a kum 15 chan jen, nahin tonga tuni nikho a, ida la kabanin. Lunglamsa hi, lai in a kona han na le dingin, keima, Pakai lhacha, Reverend Doctor P Chongloi, Pastor KBC Gamdang Brigade in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, vailhahna kanei tan ahi. Pathen in insung mite ho, kan mun habon kita hen, taoneu te. Kahung kondoh nau le kahung kile kit ding u, hing jing ka Pau deitah ka Pathen u. Tuni nikho hin, Pakai ka sopi deitah u, Pa Thangpin in. Aji acha, insung mi, tohkhompi, houbung mi, Manipur dalha in. Pakai, leiset khu, abeitan tuni nikho hin Pakai. Ka jousen, ngailutna, jalen kou uvin. Chungchang thu asei dinga lom ho jouse, tichun, ban kan seuvin. Atohkhompi hon jong, ngailutna thilpeh in lang, thucheng ho jong le tichun asei uvin. Insung mite ho kon jong Pakai, ama chungchang thu hi jong ti hin kan sei tauvin. Na thu jong chan kanei khom uvin Pakai. Kei jong le tuni nikho hin kabol thei pen u chu hiche lunglamsa hi. Tu kei cha lhang na kakoidoh diu hi. Pakai, kakin ahi tah jeh in, program jouse hilai mun, program chu kamchai tauvin, lai mun a kona, lhan mun a vuilim dingin kaum thei tauvin Pakai. Chan kei in Pupa Pathen chu, thangvahna loupina jouse kahin peuvin ahi. Chukit le lhan mun a jong, tu kei cha Pakai. Vuilimna kinte ho, kanei thei diuvin nangman, nei panpi uvin tia jong ahi, thisan tang la tua chungnung pen, kasei tauve. Amen. Gollhang ho in hung kigong to uvin lang. Pastor pu masapen in tin, ban le head deacon in anung jui in tin, chujou teng le kilung hung hin tin, ban teng le mipi ho iche diu ahi in. Lhanmol langa khu gun salute phat um ding ahi jeh chun. Hello, hello, hello. Ahi, sopi pau, Pa Thangkhogin, aloi ho in lhahna phat hi amahon ana langsat diu ahi, chu mipi ho in ni nga phat diu ahi. Saman guard! Sabdhan! Saman guard! Salamat jakap! Salamat! Just! Saman guard! Sok! Sir! Saman guard! Salamat! Just! Command guard! Bugle! Chest! Command guard! Visram! Guard, sabdhan. Guard, line to. Le, themkhat hin la o ten na hite. Kongpa hi. Go khao di pa kai ro yo pu ta. Lang hi alu lang lian na chu. Khao lian pa chu ki thei a. A jong khat. Khao a ma. Khoi lang ha amang, amang song. Apanpi ho kon jong jana salute ka pe tauvin. Jing thu ma ni sin. Thuphon bung 40 chang 13 na. Chuin vana aw hung dingin, sunin, tukal a Pakai a thi ho chengse chu nom ahiuve, ahi. Amaho chu anatoh thumnauva kona cholna ding ahiuvin, anatoh chengun, anu ajui ahi chun, tin Lhagao in asei, asei e, ati kadan ahi. Psalm number 73, chang 40 a 7 chang a sim tin, nangin neihilchah jingin neilamkai e, khonung tengle loupina neipuilut jing ahiye. Van muna jong nang tailou koi dang ham kei kingaina ding. Leiset a jong nang sanga kadei joh ding thil dang um dehpoi. Katahsa le kalungthim lhasam thei ahi. Ahinla Pathen chu kalungthim thahatna le kagoulo ding ahi jinge. Achaina in kasim kapo tin, First Corinth bung 15 chang 15 pat 18 chan. Ahivangin sopite, tahsa le thisan hin Pathen gam alo thei poi, monmang thei hin monmang theilou chu alo poi tia kasei ahi. Veuvin, keima nangho thukil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva iimut lou diu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pen a chu haikhat sunga mitphet kah louva ibonchauva kikhel soh kei ding ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, chule athi ho chu monmang theilouva kaithouva um ding. Chule eiho kikhel ding ahi. Ijeh inem itile monmang thei hin monmang theilou chu akivon a, thithei hin thitheilou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei hin monmang theilou chu akivon a, thithei hin thitheilou chu akivon ding tah chule, jona in thina chu avalhung tai tia kisun chu hung lhung ding ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namideina hoiham? Thina mideina chu chonset ahi, chonset. thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinla i Pakai Jesu Christa vanga jona eipeuva Pa Pathen chu vahchoi in umhen. Hijeh chun sopi deitahte, suhlong hoi louhelin pang un. Gunchu tah in Pakai natong jing un. Natoh ginnau chu Pakai a dingin toh ahipoi ti nahe uve. Sopi deitahte, tuni geiya jong ilah uva, thina in thaneina anei nalai jeh in, sopi deitah u, Pa Thangkhogin, ama hi mihing koiman agamu khah louna gam, chule kholjin ahung kile kit umji louna gam jon dingin Pathen in phatsah dungjuiyin ache tan ahi. Hijeh chun eihon hiche atahsa leiset a kisem hi, leiset a ivui diu eiho kin ahitai. Hijeh chun leiset chu leiset a, vut chu vut, chule leivui soh kit dinga ikoi diu ahi. Lhagao vang chu eisempau Pa Pathen, chule Lhatdampu Christa khut a dinga ikoi diu ahi. Pakai Christa ahung kit ni le loupi tah a thodoh kitna ama tahsan te jouse kit ni le sopipau ama jong hi akaithou uva, atahsan te jouse dinga van in lou gotsa koi mun chu alo dingin kinem tah in koi tauhite. Hiti ahijeh chun keima Pakai lhacha Reverend Topi Chongloi in sopiu Pa Thangkhogin Paite lungdamsa hi hiche dan muna vuilimna Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min in kahin nei tai. Taona nei ute. Pakai lungsetna dim hung jing ka Pathen u. Mihem hinkho hi tuimi tobang ahi, ahi. Chuteng le Pakai, ka hinkho nangman neihetsah jing uvin, tobang chun Pakai, ka sopi deitah u Pa Thangkhogin Paite in aji acha, insung mi, loi le gol toh khompi cheng dalha a thina atoh tah jeh in Pakai, hiche lhan mun a hin vuilimna kinte ho kahin nei tauvin. Pakai, nangman adalhah insung mite ho adeh a, aloinu ahin, achate ho ahin, nangman phatthei naboh a, aloinu jong Pakai nangman chate ho pasal ni le numei thum anpui khang na dinga hi Pakai nangman thahat napeh a, chih lungthim thahat napeh a, dinjou theina napeh a, ngaichat sum le pai tha le jung te ho napeh a, tobanga chu chate ho jong tahsa jong, lhagao a jong aseilhah thei dingin Pakai nangman nalungset lhagao in thahat napeh in tin katao ahi. Lhan muna lomtah a kavui chai thei diuvin jong Pakai nangman nabana atong ding lhanlai ho ahi, mistri ho ahi, nangman phatthei boh in lang. Pakai, tichun program jouse hi adeh a, vuilimna kin nei thei a neikoi nau chunga namin kathangvah uva, achaigei a nangma panpina ngaicha thisan theng tah lhatdoh hatchungnung nung pen kapasal katao ahi. Amen. Sotlou ding ahi chun, tua hi lhanlai hon an bu le asem, namsel sem chu hah ding ahin jongle, chomcha, pahcha koi theina khama chan sem teng le phatchai khat diu tin in lam a kile ute. Bun ma dia ban khai jing to. Oi, bol hoi. Cho che van ko yin to lai. Jing le tha la hung gul ha tho tho di ta na. Ba tu. Ma, chulai sim phat lou na. Ma ti hi te, ma teng ba ta ding ni. Se se lou, chum chum ko ya. Cross hin nai tun lut jap lou su. Lung khat hung jao. Jouse focus u kei chun, nalung u le nalungthim u Christa Jesu a hon ding ahi. Tun i Pau le i Pathen u chu atonsot geiyin loupi jing hen. Amen. Akila nom le, akila thei u he. In lama che tau te dang se. Bepa le, tubul to, tucha ka kop ahi. Bepa. Ma hi bepa hi. Yara, yara. Asom ji. Kagel kom le, sangdan chun le jo khel a, ban na dia dei lhen nahi lou hei mo. Idia se lungmol banga dingmol nei lepsan jing ham. Kagel thei